Rimchaksoa sakanti sakprakon changsra ia gitalgipa video-na. Indimung da·alni video-de anga na·simangna saksa mandeni comment ka·gipani gimin anga reply ka·na gita sikenga. Beben angko bia maidake aganengamo, maidake, maidakgipa ku·sikko, maidakgipa type-o aganenga, na·simangna iako mesokna sikenga. Indimina ua je manden comment ka·a, bini bimungkode ma·sia, indiba bini channel-ko anga mingatna gita sikenga. MJS Mikkangchi Official ong·ane. Bia angna indake aganatenga. Da·o na·simang comment-ko niangbo biniko. Ia MJS Mikkangchi Official bini comment ka·gipako na·simang da·o niangbo mane. Angko indake aganenga. Nang nogipa re·rongade jong aiao beng·bo nang nogipako. Indimina, angade angni nogiparangkode ba angni nokni manderangkode angade tarigiminsa, na iako agana gita nangjawane. Iako agana nangjawa, maina angade an·tangni nokniko tarie man·en angade sakgipinrangko indake skie on·enga ba agane on·engamo. Uni gimin na·ade angko ian dake agana gita nangjawa. Maina angade an·tangni gitade, nokni gita ba angni ma·drang ma·harirangna gita angade tarigiminsa. Uni giminsa angade jawagipinrangko ian dake aganatenga social media-ni through gita. Jedakode saosabarangde kracha·ai ba maiba maiba dakeming gisik pil·china ingipa angade iarangko aganatenga. Uni gimin na·ade angni giminde aganabejok, angni gimin na·a ma·sina jotton ka·bo, ma·sibo, anga mai dake ia kattarangko aganengamo. Na·a an·tang ma·sisa, angni gimin ma·sisa, angni personally gimin, anga mai dake janggi tangenga aro mai dakgipa type-o, mo, mai dakgipa kamko ka·enga, iarangko gimikko ma·simingnade, na·a andake aganbo, angko aganbo, nang nogipako, nang nogipaan re·rongade jong, nang nogipako beng·chengbo, inemina aganatengamo. Ang nogipakode anga skangonina anga tariaha, ba angni ma·drang ma·harini gita anga gimikkon tariaha. Uni gimin angkode na·an dake agana gita nangjawa maina angade an·tangtangnikko tarien man·en angade sakgipinrangko ian dake aganenga. Uni gimin na·ade angko indake agana gita nangjawa. Ne, ian angni agangipade haida gualani ong·enggen. Maina na·ade angni gimin ma·sija, anga mai dakgipamo. Na·ade angni gimin ma·sija, uni gimin ian angni agangipade angade gualani ong·a ine nikata. Maina na·a angni gimin man ma·sija, uni gimin skatang ian dake agana gita nangja mande skako. Maina angade angni biapo jegita donge anga ma·sia ukosan na·simangna share ka·a ba aganronga. Uni gimin sakgipinni janggi tanga aro sakgipinni biapko ma·sigrikgija ba ma·sigijade maming sadoba ian dake aganabe. Iarangde namjane. Uni gimin jeba ong·china angade iande gisik saja indiba nang·na iakosan anga reply on·atenga. Uni gimin gisik sanabe, ne, ia video-ko nisoenggipa sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela.